que vamos a hacer es realizar un wipe data a nuestro teléfono. Para ingresar a este menú vamos a presionar el botón de encendido y el volumen de arriba hasta que nos aparezca. Seguimos todos los pasos y restablecemos nuestro equipo. Esto va a tomar un tiempo. Esperamos a que termine. Una vez restablecido el teléfono, vamos a borrar un wipe caché. Esto es más rápido. Entonces, una vez hecho esto, regresamos y nos vamos al modo de actualización. En el modo de actualización nosotros vamos a dirigirnos al modo Recovery. Pulsamos el modo Recovery y en el modo Recovery nos vamos a ir a copia de seguridad. Le damos a continuar y el teléfono se va a reiniciar. Una vez reiniciado el equipo, entramos a este menú. Entonces vamos a dirigirnos a las opciones de copia de respaldo, que sería la primera opción. Una vez ingresado en la copia de respaldo, vamos a pulsar donde nos aparece este link que dice aquí. Esto nos va a abrir el navegador. Sin embargo, tengo que aclarar que para este paso ustedes tendrán que haber ingresado un chip con datos para poder navegar, ya que no tenemos acceso al Wi-Fi. Dependiendo de la velocidad de su internet, esto va a ser más rápido o más lento. Una vez ingresado, lo que vamos a poner es Easy FRP Bypass y vamos a ingresar a la segunda opción, que es la opción donde vamos a descargar la aplicación. A la segunda opción ingresamos y descargamos la aplicación. Este paso no lo voy a explicar porque es sencillo, simplemente la descargan y le dan los permisos pertinentes para instalarla. Se va a instalar sin ningún problema. Una vez descargado la aplicación, vamos a tener esta pantalla que se llama FRP Easy. Vamos a ingresar a la segunda opción, que es ingreso a los ajustes del sistema. Aquí en los ajustes del sistema, la idea es poner un patrón a nuestro teléfono para eventualmente después poner una cuenta de Google. Entonces buscamos en los ajustes de seguridad y vamos a encontrar que tenemos dos opciones similares pero no idénticas. Nosotros vamos a buscar la opción para establecer el patrón. Entonces vamos a establecer el patrón de manera correcta en los ajustes de datos biométricos y contraseña. Aquí nos va a pedir poner un PIN, pero nosotros lo vamos a establecer como patrón. Ponemos un patrón cualquiera, más sencillo. Lo volvemos a repetir para confirmar y listo. Le vamos a aceptar y después de eso nos va a pedir si queremos poner una huella. Le vamos a dar que no y nos vamos a regresar. Habiendo hecho esto, lo que vamos a hacer es poner una cuenta de Google. Vamos a poner una cuenta de Google y nos vamos a cuentas. Cuentas, le damos a añadir a cuenta y aquí buscamos Google. Ponemos el patrón y confirmando esto esperamos. Terminamos de ingresar nuestros datos, nuestro correo y contraseña, y habiendo hecho esto vamos a hacer el último paso, que sería restablecer nuestro equipo. Entonces, habiendo hecho eso, nos vamos a regresar y vamos a buscar las opciones de restablecimiento de equipo y buscamos restablecer el equipo de manera completa. Vamos a darle en restablecer. Buscamos restablecimiento y en restablecimiento le damos restablecer teléfono. Nos va a pedir una nueva confirmación y le damos en restablecer. Ponemos el patrón y le damos a restablecer.
y ya básicamente hemos quitado la cuenta de este equipo. Ahora solo resta esperar que inicie y procederemos a iniciar el teléfono. Va a formatear y va a reiniciar eventualmente. Una vez termine de iniciar, le damos a comenzar, vamos a iniciar el equipo. Aceptamos todos los términos y las condiciones. Le damos a cargar como teléfono nuevo, ingresamos nuestro Wi-Fi para poder iniciar el teléfono. Recuerden de que a este punto tienen que poner el Wi-Fi de su lugar de donde se encuentren para que esto funcione.